Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Aliyense amene akuti moyo ukuwawa njala yatikuzula chaka chino chifukwa cha boma limene lili chipakira mwamba. UTM tsogolo lathu Dr. Dalitso Kabambe pa 16 September pano. Dr. Dalitso Kabambe pa 16 September pano. Zikomo kwambiri ulemu wanu wa president komanso atsogoleri onse amene muli pano, mulandire ulemu wanu. Ine sindifuna kuchedwa iyayi, ulendo tikupita mpaka ukafika komwe kuchilinga. Nkhani yayikulu tikufuna anthu adziwe kuti kodi Dr. Kabambe ndi ndani, ndi chifukwa chani tikuyenda chonchi chifukwa kuti dziko lino lili pa mavuto ake amene alipo pano onsewo gwero lake ndi nkhani ya zachuma. A president mmene tayendera kwina kulikonse anthu akudandaula njala, akudandaula kukwera kwa zinthu. Chilichonse m'misika muchadani chakwera. Katundu anthu mafuta ophikira akukanika kugula, ngakhale sopo akukanika kugula, ambiri tu akuti akumasamba ngati ubatizo eti. Ongo zivika lumatani kodi apana msaone anthu hope zawo ndizowala koma nkhani ndiyoti kunaoti mamawa anthu ambiri akuganiza kuti kodi adya chani, kodi tsiku la lero liyenda bwanji, anthu akumadzuka opanda chikhulupiriro, dzuwa kumalowa opanda chaniso. Leta kubweretsera nino chikhulupiriro lero chiyembekezo cha dziko lino. Dr. Kabambe ali apawa, ndifuna mundimvetsetse abale anga, mavuto ali pano azachumawa amene angathane nawo ndi Dr. Kabambe. Sinkhani yankhamwakamwa ayi, si nthawi yokuti tizinena ndale zonyoza anthu. Ndaona Kongresi pano mfundo zathera ayamba kukamba za azimayi, akuti azimayi mmazola njerwa. Zoona azimayi mukaziponda mwazola njerwa, zoona zimenezo. Akayamba choncho mukazaona mukupanga ndewu munthu ayamba kuluma, masowa kuti uli ndewu watani uyo wayilephera. Apana inu anthu akudziwani amva, koma tikuyenerabe kuwauza. Dr. Kabambe ali apawa amene watu agwira ntchito zaka 25 mboma, akhala director unduna osiyanasiyana, akhala Reserve Bank Governor, akhala Budget Director, agwira ntchito ndi Apingu Mtalika, agwira ntchito ndi Professor Peter Mtalika. Awa Kabambe ali apawa. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni mmene anagwirira ntchito ndi Apingu. Kodi Apingu tikuwakumbukira malemu mzimu wawonse mumtendere, anali chisulo cha njanji eti? Alipo amene sakuziwa kuti Apingu anali chisulo cha njanji? Apingu 2009 sanapange kampeni. Timapanga kampeni ndife anthu a Malawi muno, titaona kuti athetsa njala ndipo chitukuko chikutani kodi chikuoneka. Kumbuyo kwa Apingu kunali anyamata awiri, Dr. Kudo Kondwe ndi Dr. Dalitso Kabambe, amene amagwira nawo ntchito nkhani ya zachuma. Ndiye anagwira nawo ntchito. Akabambe anali ngati Budget Director, Kudo Kondwe anali nduna ya zachuma. Anyamata awiri amenewa anathandizira Apingu, chuma ndikuchigwira, chuma ndikuyenda bwino. Anali pa mphika okawa zitukuko. Tikamaona subsidy 209, tikamaona subsidy chimanga kumachita bwino, amene amaponya ndalama ku subsidy kuti zikhale zokwanira Amalawi onse agule fertilizer mochipa, atire m'minda mwawo dziko lino likhale lopanda njala. Budget Director anali Dr. Kabambe, amene amaonetsetsa kuti kumisewu kupite ndalama. Anapanga misewu yambiri nthawi imeneja malemu Apingu Mtalika, amatumiza ndalama kumeneko anali Dr. Kabambe. 2012 Apingu Mwangoza anatisiya. Atatisiya Apingu 2012, Kabambe anachosedwa ntchito. Ndiye kunakhala 2012, 2013, 2014 mukudziwanso inu mmene chuma chinayamba kuyendera. Ndiye anawina Peter Mtalika 2014 ngati president wa dziko lino. Atagwira ntchito 2014, 2015, 2016, ataona kuti chuma sichikuyenda bwino, chikuzondoka, anakumbukira Professor Peter Mtalika kuti ndinagwira ntchito, pali munthu wina anagwira ntchito ndi achimwene anga Apingu nkhani ya zachuma. Ndiye anakatenganso Dr. Kabambe ndikuwapasanso pano kumphika kwenikweni, mphika waukulu. Chuma chimakhala ndi miphika ingapo, pali kamphika kakang'ono ngati mmene maphikira ndiwo, pali mphika waung'ono wandiwo, sichoncho? Ndiye pamakhala mphika waukulu wa nsima, sichoncho? Ndiye mphika waukulu wa chuma ndiye ku Reserve Bank sopano.
anakhala gavana wa Reserve Bank oyang'anira chuma chonse cha dziko lino kuonesesa kuti chuma chisatsike. Akati gavana wa Reserve Bank ndi amene amayang'ana kuti chuma cha dziko achigwire, kuti katundu mitengo isamati lero yakwera mawa yakwera pana akamapita kukapikula anthu kamba akumapita lero akampeza kamba bero ili pa 20,000 kupita mawa bero 22,000 kupita nkuja bero chinthu zikukwera teire. Amayigwira ndalama ija Reserve Bank governor umboni wake nawo anatengedwa kukhala Reserve Bank governor chaka cha 2017. Nthawi imeneyo sopo wa Ufresh sopo wa Nima ali pa 50 kwacha. Anamugwira mtengo wa 50 kwacha 2017, 2018, 2019 mpaka 2020 ali pa 50 kwacha. Federeza anampeza pa 18,000 anagwira mtengo umene uchawo mpaka na 2020 anamusiyanso ali pa 18,000 kwacha. Chimanga chinali pa 6,000 kwacha anachigwira mtengo umeneyo mpaka na 2020 chili pa 6,000 kwacha. Nanena kuti Reserve Bank governor ndi amene amagwira chuma kuti chisamatani kodi chisamatsike. Kuchoka 2020 anango achosa ntchito 2020 Nima uja anachoka pa 50 kwacha lero ali pa kwanji kwa yasi 1,000 kwacha ndi momwemo eti. Federeza anamugwira zaka 4 mtengo umodzi osasuntha kungochoka iwo wa 2020 ngati governor wa Reserve Bank. Kuchoka 2020 kufika lero Federeza anamusiya pa 18,000 pano ali pa kwanji pano 150,000. Chimanga chija anachisiya iwowa chili pa 6,000 thumba la 50 kg kungochoka 2020 lero chimanga chinafika pa kwanji. Ndipo kamanena kuti yankho ya mavuto azachuma ndi Dr. Kabambe sikuti tungonena koma tikunena ndi umboni umene tili nawo kumene tatani kodi tachokera. Nthawi inotu ndifuna ndikuze nsiyo mavotera kuti ine chipani changa ndichi. Chipani chimakhala ngati timu ya mpiratu. Chifukwa chake muzapeza kuti timu ya mpira ngakhale iwine motani koma zimene awinazo zimandifikira ine ngati timakhala muchipani cholinga tikufunisisa kuti dziko lisikulira lisatani kodi lisayende bwino. Ndiye pano a president ufuna ndikuzeni anthu azipani zambiri akunena kuti chipani chawo ndi chimenecho koma voti nangati pa president akuvoterani chifukwa chokuti anthu atopa ndi kukhala ndi zinthu zotula, atopa ndi kukhala ndi mavuto amene akuchitika chifukwa cha nkhani azachuma, akufuna kuti mavuto amenewa athe m'dziko muno. Umboni ndi umene taperekawu akudziwani ende akudziwa kunena kuti tikonze chumachi munthu wake ndi inuyo president muyapo. Tinali kudowa, tinali kuchisi, tinali kuchinji, tinayenda umboni muli nawo kumeneko. Anthu eni achionera kuti timaziwa kuti Central Region anthu ambiri amavotera MCP sichoncho. Lero akuti ayi ife zovota kuti tidazolowera ulendo uno sitinani nawo kodi sitipanga nawo iyayi chifukwa mavuto ake tatani kodi taona. Ndiye abale anga kuno ndifuna ndikutsimikizireni solution kapena yankho ya mavuto azachuma ndi Dr. Kabambe. Anagwira ntchito ndi apita Mutharika, anagwira ntchito ndi apingwa Mutharika, ende anayigwira bwino ntchitoyo, anachigwira chuma, pano afuna achigwire chuma ano ngati president. Mukuona ngati zikhala zamasewera? Zikhala zamasewera? Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri amenewo anali a Felix Njawala kutilongosolera mwatsatanetsatani kuti kodi Dr. Kabambe ali ndi experience yanji. Pa nthawi ino a president monga ndinanena kuti taperekezedwa ndi ma advisor anu awiri amayi ndi abambo. President wabwino amasankha anthu abwino kuti azimpanga advice, azimpasa uphungu wabwino. Lepano ndikuyitanirani Dr. Matthews Mtumbuka ndi Dr. Patricia Kaliati kuti akupatseni moni umaso mwaone mukhale ndi chikhulupiriro uno kwa Yasini kuti president athu azalangizidwa ndi munthu anthu oyenera. Dr. Kaliati, Dr. Mtumbuka. Sokolo
Malawi pa 16 September. Akulu onse, a Vice President yathu akumwera kuno, a National Organizing Secretary, a Publicity Secretary, a Regional Governor athu, a Director mai, komiti onse, mchimwene wanga, Dr. Tumbuka, asogolera onse, agogo ampanda, ndi azigogwena onse, takunyalirani kwambiri. Olemekezeka, anthu, asowa chokamba, chimene akufuna kuti azikamba ndi kuvomereza kuti alephera kuyang'anira mtundu wa Malawi. Pano panabwera Regional Governor amene amang'anira madera onse amene iwo akutumikira. Ngati Regional Governor athu asapitwa akuyang'anira Chilazulo, Mulanje, Palombe komanso Cholo. Ndiye kumadera kwinako amayika iwo makamba chairman akuvomera pa nsonkhano, chairman olamula dziko wachipani cholamula kumavomera pa nsonkhano kuti ku Malawi kuli umphawi pamene pande kuti akusanya akuuza mtundu wa Malawi kuti pa Malawi latatu limenelo lalephera. Ngati akauza mtundu wa Malawi kuti azimayi akuzola zidina njwera kusonza kuti kukula pauda mtengo wapanda akulephera kudani kukula. Koma ngati azimayi akulephera kukula mtengo wa pauda akulamula ali ambuyeche ndi kuti zili bwino. Asogolera nthawi zina alibe nsembe akayima pa nsonkhano ndikumapanga nsonkhano kumavomereza kuti dziko sili kuyenda bwino. Ndiye ngati azivomereza ali kumwera kuno yali njira ina, koma kumavomereza ali kuchisi ali dziko sili kuyenda bwino, anthu alibe ndalama, azimayi athu mwaona bawe musipiwa alibe ndalama kuzola zidina, ndi moyo waukulu kumtundu wa Malawi wonse. Malawi muno azimayi ndi 52%, ndimwe amene amakavota amakhala azimayi osachira kwake kukhala azimayi. Anthu ena amene ali pa mpandolero anasankhidwa chifukwa cha azimayi Malawi achuwa kuloko kakhala pa laini kuti amuvotere munthu. Azimayi ena ali ku mabizinesi, ena akugona, ali ndikakupaza koko ukasunge malo. Lero munthu amene ali mboma ukanena maboza ndikanena mwano kunena azimayi ena kumasekerera kuti kuchipani kwa kulipa azimayi osamba, akusirira azimayi osamba azipani zina. Imene akakhale nkhani abona nangodusa apo ndikayankhaso bwino pena pake. Apo nangodusa apo sikulina ndikuyankhani bwinobwino posachedwa pompano kuti muziwe kuti musamasewere ndi anthu ena iya. Kuno ku Chilazulo bwana, Chilazulo ndi kwa anthu achitukuko. Chilazulo kwa anthu olimbikira. Ku Chilazulo timakumbukira John Chilembwe, mbuye athu amene anabwera kuno ndikuwasegula anthu maso, ena onse asakuganiza china chilichonse. Koma ngati kuli boma losaukisisa ndiye ndi Chilazulo. Tilipempheni bwana pamene mutenga mpando pa 16 September pano, kumbukirani boma la Chilazulo muliganizire misewu ya ku Chilazulo. Mphanga kuti John Chilembwe kuno samayendako yonse yonongeka. Kani amazi imene anena MP misewu ochokera ku Nguludi Kanofu kukapita ku BM amene akozesa kuno analasa Mbewe late father wake. Ino nthawi Chilazulo pothokoza Mbewe marehemu chifukwa cha ntchito yabwino amene anapanga yapereka mpango kwa mwanache mkondo amene mupase mwana wake kuti ntchito kumenelephera akana kuzimalizisa akamalizise lasa Mbewe. Akanakhala kuti ma MP onse amene akuima ku Chilazulo kuno ndi anthu achitukuko amapanga zofanana. Chilazulo onse pano ilibe nkhope ngati imene ili nawo iyi. Pano Chilazulo ili nkhope yapamwamba kwambiri, koma chifukwa kuti mwina asogola alibe chitukuko, koma tikupempheni kuti mphamvu yayikulu komanso voti yanu mukapereke kwa lasa Mbewe amene abweretsa chitukuko kuno ndi kuthokoza ntchito imene pambwaka anapanga. Kunakwenda ku Chilazulo mavuto ali kuno kuyambira kuzakudya, kuyambira ku nkhani ya madzi, kuyambira nkhani ya misewu, kuyambira nkhani ya zipatala kuti mzipatala kulibe mankhwala. Kunako pothokoza John Chilembwe timayembekezera kuti kuno kukhala chitukuko ku Chilazulo kuno koma kulibe china chilichonse. Anthu aku Chilazulo kuno tikufa ndi njala timangotengera poti ife sali yathu ndi yakulite pali chakuti salu pakapezeka pali chimanga mutidya. Pano tikufa njala ichochi timavota kamodzi timavutika zaka 5 isakutika sokunoya. Lero tabwera ndi president wa UTM amene maganizo ake onse ali pa munthu, nkhani ya chuma komanso nkhani ya zitukuko zambiri zimene zimachitika pa usogolero wa Malempingo wa Butanika amene amasogolera president Angela Wangati budget director nthawi ija ndomazo tenjipangezi achoka pamene pangati chuma chimapezeka ndalama m'matumba mwathu ife anthu. Chifukwa cha president a UTM nthawi imene ali ku Reserve Bank ndalama imachita circulate
lero matumba mwazi bambo mwankanje nga okaoka ndalama mulibe yuma siji kupezeka isikawokera balibe chitose kimene chikunuka kanthu azibambo okuti alibe mphamvu zokuti anene kanthu angoti mukasalamone mupaka bwanji iwo ndikumasewera babawo kuwapa zolengeza chifo chonsewa ndalama zilichipikire mu apresident yachi pamene kutenga president ino pa 6 September yang'anirana azibambo akhalo zidalira anyamata akhalo zidalira azimayi akhalo zidalira azigwira ntchito kuti chuma chizipezeka m'maderapo ndi mawu amene bwana atakulandirani kuno kuchilazulu inunso ndi mbali yanu kuno kuchilazulu mwana wako kuno kuchilazulu ankwamba achatwana kuti ndi same back to back inuyo a president athu Dr. Lanso Kabambe ndi a group village admin Mkwanda ndi back to back chiseko ndi feremu ndiye kuti chiseko ndi feremu pasakhale kulekana kwina kulikonse ambuya udaliseni nonse a president akulandirani muyende bwino cho uchilazilo kuno ukafikaso kwa Tomasi kumapita kwina kwa mumve muli kwanu kuno takuthokozani kwambiri ifenso ngatansika na kuchilazilo takunyatirani kwambiri my brother. UTM Sokololatu choyamba ndipereke ulemu ndi kukuthokozana gogo athu a Mkwanda ndi mafumu athu onse amene muli pano mmawa uno. Ndipereke ulemu kwa olemekezeka vice president athu amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa ma advisors a office ya president amene muli pano olemekezeka Dr. Ntumbuka komanso olemekezeka Dr. Kaliati amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa a national organizing secretary amene muli pano komanso azitsogoleri onse aku NEC amene muli aku central committee ndi ku NEC amene muli pano. Ndiperekenso ulemu kwa regional governor, a director amayi, a director anyamata ndi makomiti anu onse aku region. Ndiperekenso ulemu kwa district governor ndi makomiti anu, a constituency governor ndi makomiti anu. Manso ndipereke ulemu kwa shadow MP athu akuno amene mukhale a MP pa myezi 4 imene ikubwerayi oyimira dera la kuno. Ndipereke ulemu kwa amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana tonse amene muli pano moseriwa aitiseriwa. Ine ndine wokondwa kwambiri kuti ndabwera kuno kudzakuonani komanso inu kuti mundione. Zikomo kwambiri kuti mwabwera kuti tionane. Zikomo kwambiri. Ndiye mmene pa ground pakuoneka kuti pachema pamene paiti pakuoneka kuti paterera pa ground. Ndikanena kuti pa ground mundiyankhe kuti pachema koyamba. Ndikadzanenanso pa ground mudzanene kuti paterera. Atwete ndaona ambiri ainu ndi achinyamata ndi language yanu iyi. Ndifuna mufuule kwambiri kuti pachema koyamba kachiwiri paterera. Tagwirizana ete pa ground ya simunafuule. Ndifuna mufuule kwambiri pa ground Koda anyamata aku Ayasini mukupanga bwanji kodi mukuyipweketsa kwambiri. Yasini sisunga kapeto eti simapweketsa eti. Ndifuna mufuule kwambiri pa ground Nizona ndi pa ground pachema, pa ground paterera. Njala yavuta kwambiri njala. Kudya katatu siku kuthekanso iya. Ntchito zasowa achinyamata ntchito sizipezeka iya.
ma business onse abwera ena acheratu background patani zinthu zakwera mtengo tweti ndendi kachulwa chinthu muziti chakweratu muopa muchita mantha ndendi kachulwa chinthu muziti chani mufuwe kwambiri tweti chakudya chimanga chovala chokwera chilichonse chakwera ndi ndani achakwera alephera tweti panchito munthu akalephera ntchito mantani panyumba munthu akalephera ntchito mantani pa business munthu akalephera ntchito mantani achakwera achakwera Amalawi timapatsidwa mwayi pa zaka 5 zili zonse kuunika mmene adindo agwirira ntchito. Ngati sanagwire ntchito bwino timawachotsa, timayika adindo ena atsopano. Chotero ndikumemeni kuno kwa Yasini pa 16 September mukavotere makansala a UTM, mukavotere a MP athu a UTM, mambo Lansembewe, mukavoterenso ine ngati president wa dziko lino. Ndifuna ndikwatse zinthu zitatu zimene mukapangire kutivotera ife a UTM. Chinthu choyamba, ife a UTM tikalowa mboma tidzabwezeretsanso chuma cha dziko lino chikhale mchimake. Tidzayika ndondomeko zabwino kuti chuma cha dziko lino chibwerere chikhalenso chuma chabwino chokhazikika. Ndalama yathu yakwacha idzakhala yokhazikika, komanso mitengo ya zinthu idzayamba kutsika ibwererenso ngati kale. Federesa mtengo udzatsika bwerere ngati kale, chimanga mtengo udzatsika uchibwerere ngati kale, sopo adzatsika mtengo abwerere ngati kale, shuga adzatsika mtengo abwerere ngati kale, bread adzatsika mtengo abwerere ngati kale, sovala adzatsika mtengo zibwerere ngati kale, mchere udzatsika mtengo abwerere ngati kale. Ife a UTM tidzakonzanso chuma cha dziko lino kuti mitengo yonse ya dziko lino ibwerere mchimake ngati kale. Masamu ake tikuwadziwa, tidapangapa mu nthawi ya malemu a Bingu, tidakonzanso zinthu zimenezi mu nthawi ya Pita. Masamu ake tikuwadziwa, tidzakonzanso chuma cha dziko lino zinthu zabwerere mchimake. Komanso ama business tidzaonetsetsa kuti ngongole zonse za kumabungwe, kumabanki ndi mabungwe osiyanasiyana, chiwongoladzanja chake nachonso chidzatsike chidzakhale mchimake. Tidzakhazikitsanso development bank imene idzakhala ndi malo osiyanasiyana opereka ndalama zomverera pa chiwongoladzanja chotsika kwambiri. Tidzawapempha adzakhale ndi ofesi pano pa Yasini, anthu apanga business azikapeza mwayi wa ngongole zabwino. Chachiwiri, ife a UTM boma lililonse la dziko lino kukonsolo kwake
pachaka ndi chaka tizidzawapatsa 100 billion kwacha pachaka. Lero makonsolo ambiri amalandira 300 million, ena 500 million, kandalama kochepa kwambiri kodi sangathe kupangira china chilichonse. Koma ife UTM tizidzapereka 100 billion kwacha ku konsolo iliyonse. Ndicho linga chakuti misewu ya makonsolo tikawapatsa a Blantyre achilatsulu adzaonetsetse kuti kuno kwa Yasini misewu ayikonza kukhala yaphula bwinobwino. Ndiye msewu mukudandaulawu tidzaonetsetsa msewu wakonzedwa bwinobwino. Komanso msika wapa Yasini ndi misika ina yonse ndi ndalama imeneyi akonsolo ya Chilatsulu adzaonetsetse akonza misika yonse ya muno ku Chilatsulu kuphatikizapo msika wa kuno kwa Yasini. Komanso ndi 100 billion kwacha imeneyi zija alankhula a MP zakuti malo ena madzi si abwino iyayi, ndi ndalama imeneyi adzaonetsetse kuti konse kumene sikunapite mapaipi amadzi kupite mapaipi amadzi kuti anthu akhale ndi madzi aukhondo. Komanso ndi ndalama imeneyi nyumba zimene sikunafike malaini amagetsi Eskom adzaonetsetse konse kuja ndi ndalama imeneyi abweretsa malaini amagetsi, nyumba zambiri m'malawi muno zikhale ndi magetsi. Ndalama imeneyi akonsolo adzakonzerenso ma primary school, ma secondary school amakonsolomo, akonzerenso ma health center, zipata zazing'ono komanso zipata zababoma mu konsolomo. Komanso aonetsetse muzipatalamo muli zipangizo komanso muli mankhwala, tikonze zonsezo kuti ziziyenda bwino m'makonsolomo athu. Chotero ife UTM tikalowa mboma chachiwiri chimene chidzapange ife ndichopereka ndalama yokwana 100 billion kwacha ku konsolo iliyonse kuti makonsolo ziwathandize kutumikira amalawi moyenera mwabwino, kuwapatsa ma services amene iwo akuyenera kuti akhale nawo. Chachitatu ndichotsiriza chimene ife a UTM tidzapange tikalowa mboma ndechonena kuti tidzakonzenso ntchito za ulimi zidzakhale zabwino. Chotero tizidzayika ndalama yokwana 500 billion kwacha pa chaka chilichonse ku ntchito za ulimi. Cholinga cha ndalama zimenezi tidzaonetsetse kuti fetereza watsika mtengo, tidzaonetsetse kuti aja amene ankalandira fetereza wa sabuside mu nthawi ya malemu a Bingu tayambiranso program imeneija yakuti amalawi aunyinja nkhaninkhani ambiri akulandira fetereza wa sabuside. Komanso ena tidzawapanga zidzalandira fetereza kuthandizira fetereza wapangongole m'makalabu. Akalandira fetereza amene uja akapeza feterezayi tidzakonza vuto loyamba akuguga kwa nthaka yakuti fetereza wayamba kupezeka kwa alimi. Chachiwiri pamenepa tidzalimbikitsenso ntchito ya ulimi wa nthirira. Madera osiyanasiyana tidzapange madamu, kumene kuli mitsinje tipange madamu, kumene kulibe mitsinje tionetsetse tapeza njira yakuti malo aliwonse otsika tapanga madamu adzigwira madzi nthawi ya mvula. Akagwira madzi nthawi ya mvula ifeyo tizipanga ulimi wa nthirira, tizitenga madzi aja kutsirira minda yathu, tonsefe tizilima kawiri kapena katatu chaka ndi chaka. Zimenezo zidzathandiza kuti tizidzalima zochuluka. Tili ndi fetereza, tikulimbikitsa ulimi wa nthirira, kumene tingapange ma mega farms tipange ma mega farms. Komanso tidzapeze njira zakuti anthu ulimi wawo udzakhale wa makono, tidzasiyane kwambiri ndi khasu, tidzaonetsetse kuti tapanga mechanize ulimi wathu ndi ulimi wa makono. Ndi ndalama imeneyi tidzapangire zonsezo kuti tidzakonzenso ntchito zathu za ulimi. Kodi pacha kuno timalima chani kuno?
timalima chimanga china, tomato china chani, mbatata china chani, zipatso zosiyanasiyana china chani, na ndolo timalima zosiyanasiyana kuno ndi 500 biliyoni kwacha yokonzeranso za ulimi. Ndalama ina ikapite kupangira mafakitale kuti chilichonse chimene tikulima ife chizipita ku mafakitale. Tikalima na ndolo apite ku fakitale tikapange ziyamati zimene timapanga zakudya zina zawo zabwino kwambiri kuchokera mu ndolo. Kaya tikalima thonje lipite ku fakitale, likalowa ku fakitale tipange nsalu, tikapanga nsalu tipange zovala. Ngati mene tachenera ifa UTM zovalazo tizipanga kumene thonjero likulimidwa. Tikalima zipatso kuno liko zipatso zambiri, tikale ndi ma canning factories, zipatso zilowe ku ma factories tipange ma juice abwino osiyanasiyana. Tizipanga zinthu zosiyanasiyana kupyolera mafakitale. Mafakitale amenewa achinyamata ambiri adzalembedwa ntchito, achinyamata ambiri adzalembedwa ntchito, komanso zidzathandiza kunena kuti achinyamatawo akhale ndi umoyo wabwino. China chimene tidzapange ife m'mafakitale ndikuonetsetsa kuti mafakitale a zinthu zambiri timazitenga ife kunja apangidwa dziko lino la Malawi ndi cholinga chonena kuti malo moti tizigula zinthu kunja kudalira zakunja zambirizo tizipanga tokha dziko lino la Malawi. Monga mukudziwa Blantyre amene angakhazikitsa Blantyre adapanga malo ena ngati malo amafakitale, kunali mafakitale osiyanasiyana, mafakitale opanga zovala kumene kucha, opanga mafuta odzola, opanga sopo osambira, opanga sapato, opanga polishi, opanga ngakhale magalimoto amene mabasi. Tinkapanga nthawi imeneyo mafakitale onse aja tinatsekatseka, lero timadalira zakunja. Mmene tikudzapanga nkhani yokonzanso mafakitale onse aja tidzawatsegulenso, adzayambirenso kugwira ntchito. Chotero anthu ambiri akamadzagwira kwa ntchito kumafakitale, anthu ambiri adzapeza ntchito, zidzawathandiza apeze ntchito, adzilandira COVID, adzikhalanso ndi moyo waubwino wabwino. Ndalama zina 500 billion tidzayika ku ntchito zokopa alendo, 500 billion kwa China tidzayika ku ntchito za migodi. Ntchito zonsezo zidzathandiza kuti Amalawi apeze ntchito. Ife mu zaka 5 zoyambirira tidzaonetsetsa tatsegula migodi 10 yosachepera 10 dziko lino la Malawi. Migodi yonseyo idzalemba anthu ntchito, idzawapatsa danga anthu kuti adzakhale ndi chochita pa umoyo wawo. Chotero masankho apa 16 September songovotera ntchito za ndale yani. Masankho apa 16 September ndovotera kuti Amalawi akhale ndi umoyo wabwino. Ndikakutengerani kumbuyo, Reverend Dr. John Chilembwe adalimbana ndi atsamunda ndi cholinga chowapatsa Amalawi, kuti apatsa Amalawi ufulu. Amalawi amene aphwanyiridwa ufulu amagwiritsidwa ntchito osalipidwa, amazunzika, amafuna moyo wawo ukhale wabwino. Inuyo ndine pa 16 September tidzapange masomphenya a Dr. John Chilembwe adzakwanitsidwe pobweretsa boma la UTM, pokotera makasala a UTM, pokotera ma MP a UTM, pokotera president wa UTM, pokotera UTM ilowe mboma. Ndi cholinga ikakwaniritse masomphenya a Reverend Dr. John Chilembwe malemu akuti Amalawi athandizidwe akhale upa ufulu weniweni wa zachuma, akhale ndi umoyo wabwino wa zachuma, economic revolution. Amalawi akhale odzidalira, iwowo akhale anthu amene moyo wawo pa zachuma ndi dziko lathu lingathe kupita patsogolo. Dziko lathu lero ndi limodzi mwa losaukitsitsa pa dziko lonse lapansi. Tikufunika tisinthe nkhani imeneyi, tilipange Malawi kukhala dziko nalo limene layamba kutukuka, layamba kukwera pa chuma, zinthu zayamba kusintha kupita patsogolo. Chotero ife takondwa taonana, takuonani nunso mwationa, tathokoza Mulungu wakumwamba akhale nanu. Tidzabweranso tsiku lina tidzapange rale yabwinobwino ya masana ya anthu ambiri, tidzapanga zimene zimoko. Kwa lero timafuna tipatsane moni, mutidziwe ifenso tikudziweni,
kwambiri, tatokoza. Mungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.